tawag kasi nakabaluan ni oh. Saan sila nga mga kaliwat ha? Wala ko kabaluan ni guys. Kamu kabalo mo unsa ni sila nga mga Hi mga kanats. Hi guys. Kabalo mo guys unsay sakit guys? Kanang mag-walking mo guys uban sa imong iro niya mas daghan pagwapuhan sa imong iro kaysa imuha. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.